twe turabagore tutagira abagabo utirutse umwana ntajya mboga bucungu nkashira kwivero nkajabukana kampereza udufaranga nkaronka akanyungu aca nigarukira nkaronka rasiyo muhira y'abana nko. Abo ni bamwe mu bakora urudandazwa ndengambibe mu Gatumba ni ku rubibe Uburundi buhana na Kongo. Bavuga ko barindiranye igishika ko Kongo yinjira mu muryango w'ibihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko, gutyo imbibe zikuguruka maze abarundi bagashobora gushorera umwimbu w'ivyo barima canke bahingura i Kongo, eka n'abakongomane bagashobora gushorera umwimbu wabo ngaha mu Burundi. Uruja n'uruza muri make rw'abantu n'ibintu rukoroha kuko ngo babicisha akenshi mu binywabi kubera gutinya amakori n'amatagisi. Nuronka akarusho nyene kubera mbere naratwara nimba arakajumbu nkakagurisha hariya nkagaruka nkaronka bitanu by'abana, ariko ntibigikunda ingene ngenda hariya ngo ronke n'ivyo bitanu. Rimwe twe turabagore tutagira abagabo utirutse umwana ntajya, ariko urabona nka aye ni Rwanda ndandaza ya mazi ngaha ngurisha ishashe zingahe kugira ndonka amahera y'ibihumbi 10, mbona bitanu bya kino gihe bigoye kugaburira abana. Twe tuharonkera akarusho kuko niho turonkera ubusumiro, nabo bakaronkera ubusumiro wacu akarasiyo byogera neza. Mboga bucungu nkashira kwivero nkajabukana aca nigarukira bakampereza udufaranga nkaronka akanyungu aca nigarukira nkaronka rasiyo muhira y'abana nko nkigaruki. Twarinjiye mu karere mu bijanye n'ubutunzi, murabizi umudandaza wese akurikirana akarusho kuvyerekeye kuriha uruhusha rwo kwinjira mu gihugu bita visa mu Gifaransa. Ndavye ivyo bahora badusaba nibaza ko hazoboneka akarusho, turabishima. Abo badandaza ikindi kibababaje na mahera y'igipimo ca Covid bavuga ko ari menshi na $15 ku mukongomani yinjiye mu Burundi n'ibihumbi 15 vy'amarundi ku murundi avuye i Kongo, bagasaba ko ayo mafaranga yogabanuka.